welcome back to my channel. My name is Malvina. Est-ce que j'ai déjà dit mon nom? J'ai juste assumé que vous connaissiez mon nom. That's crazy, but hi. Nice to meet you. Mon nom c'est Malvina. Non, on fera une vidéo où on s'introduit properly. Like a Q&A, like soon. Comme ça, on va un peu plus se connaître, on va plus être un peu plus close. Et bon, bref, dans la vidéo d'aujourd'hui ou de cette semaine, we are in Montreal. My mom wanted me to come with her, and I was like, why not? J'ai des amis à Montréal. I was like, I haven't seen them in a minute, so let's go see them. Mais ça fait déjà un jour que je suis arrivée. Je suis arrivée lundi. Today we are mercredi. Mais je suis arrivée lundi soir, late. Donc hier je suis allée voir ma cousine qui a un bébé. Je suis tantine. La cantine. J'adore. Today I'm gonna go see my friends. And also mon amie qui vit en Belgique. She's moving to Montreal. She's moving to Canada. Elle arrive aujourd'hui. Donc elle aussi je vais la voir. J'ai pas prep my skin. J'ai pas mis de primer. Par la grâce de Dieu, ça va tenir. En fait, I just got excited to grab my camera and talk to you about what I'm going to do. So yeah, I'm going to see my friend. Donc on va faire un petit maquillage vite fait histoire d'être un peu réveillée. Je vais finir de me préparer. Je vais vous montrer quand je serai prête. Quand je vais look cute. Yeah. Bisous. We are ready. I'm ready. On a mis un peu de bijoux, Et hop. Maintenant qu'on est parfumé, we're good to go. Of course, on est à Montréal. On va mettre un manteau et une écharpe parce que le froid ici, ça plaque pas. Ça plaque vraiment pas. Ça vient. J'ai fait une erreur de débutante. J'ai oublié des lunettes de soleil. Like how? I felt so... Et bon, bref. Here we go. Rejoindre mes amis. J'avais dit à mes amis, 8h, j'ai quitté la maison. Mes amis, si vous regardez ça, je m'excuse. Sorry. Because I was like, why would I rush? Like, we're gonna spend the day together. It's alright. I also wanted to look cute for you guys. Ça j'arrive, je ressemble à quelque chose et tout. Je viens pour vous draguer. Be ready. Ouais. Non, le pire c'est d'être. Genre, tu peux pas passer à côté quoi. Genre, y a pas de faire semblant. Là, tu peux si elle est vraiment magnifique par le gars, peut-être qu'elle y croit. Mais non, elle m'a dit que c'est autant que l'autre. Non, c'est mon amie qui est venue de la Belgique. J'ai quitté la Belgique pour le Canada. C'est mieux. So would you recommend? Yes, of course. Ça fait qu'un jour. Elle n'a pas encore vu la neige. J'ai pas encore été dedans. Mais bon. Yes. She's here. So yeah. Toi aussi. Un 9. Wow. Belgo. Arrête. Bienvenue au Canada, guys. Canada. This is the Canada. I'm gonna show you guys tomorrow. Référence, regardez ce truc. Tomorrow, I don't think you're gonna see it again. Bah, this is me now. On sort les choses de la voiture pour la déneiger demain quand elle sera remplie de neige. Comme ça, on est prêt. Genre quand tu sais que
la tempête va taper, tu te prépares comme ça tape pas aussi fort, tu vois. It's like getting ready for a fight, you know. You don't just go bare hands. You know, you go prepared. Mais bon, bref. Guys, that was the end of me hanging out with my friend. J'ai peut-être pas trop snappé ou quoi, trop montré, mais I'll get more comfortable with that with time. Bref, là je rentre. Je vais aller dormir. I'll show you how the tempête is looking tomorrow. Yeah. Mwah. Comment qu'il nous a dit de venir au Canada? Who told us? Who told us? But one thing about snow, at least quand il y a la tempête, il fait pas froid. Ouais, l'épaisseur. Yeah. We love it here. Yeah. Now, anytime there's snow, I have the audio. Snow, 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 there's snow in Ottawa. Do you remember this? Ah non, c'est bientôt recouvert. That's crazy. Cette neige ici, c'est pas pour les faibles, c'est pas pour les faibles, guys, c'est pas pour les faibles. You better be ready if you come to this country. I would love to see it. Yeah. Look at me crying because of the cold. I love this. Oopa. Yeah. Hi guys. Aujourd'hui on est vendredi le 14 février, le jour des amours. Bonjour. Salut Kylian. Ça va? Ça va et toi? Bonne Saint-Valentin. T'es une amoureuse toi? Ouais. Bien. Eh ben mon amoureux. Il est loin de moi. Mais bref. Let's talk about something else, comme ça j'oublie. J'accompagne ma tante en train de se faire défriser les cheveux. That's the program of the day. And yeah. Après je vais passer la soirée avec ma famille. Mais sinon si tu... On m'a dit essaye de faire la touriste à Montréal. Il fait trop froid ici. Comment est-ce que je vais faire la touriste? On a parqué la voiture. De là on a parqué jusqu'à venir ici. Il faisait trop froid. Je faisais pleurer. It was like 2-minute walk. Montréal, je peux pas faire la touriste. Je sais pas à quel moment je pourrais faire la touriste et vous montrer un peu cette ville. Peut-être au mois d'avril, si je reviens. C'est là où je peux faire ça. Mais parce qu'il fait trop froid en fait. Il n'y a pas à ce qu'il fasse froid comme ça. Je suis pas venue ici pour souffrir. Bref. Voilà. Alors, c'est une cliente. Là, j'ai de on va demander. Et on va demander si on se ressemble. Moi, je le vois pas. Moi non plus, je le vois pas. Sorry. Ça, non. C'est la fin de mon séjour à Montréal. Going back to Whitby. Going back to the ghetto because there's a snowstorm in Whitby. Or que d'habitude, c'est à Montréal qu'il y a la neige. How come there's a snowstorm in Whitby? Avant de prendre la route, on a fait Tim Hortons stop because we need some energy to drive and un peu de trucs à manger. So yeah. Depuis j'ai découvert le wrap. Cilantro lime, chicken cilantro and lime. Ah ouais, quand je vais au team. Same thing. Same WhatsApp group. Never changing. My order with coffee mixed with Frank vanilla. Yeah, that's my shit. Maman, tu es prête pour prendre la route? Oui. Ready? Ready. Yeah. So we're ready to go back to Whitby. Montreal was good, but we'll be back. Montreal was good, right? Yes. Very good. Except what, Mama? Weather. The weather is The weather is. This is the power of God.
Yeah. Crazy. So yeah. Bisous guys. Maman à la fin faut leur dire quoi? Et puis, Dis-leur. likez la vidéo. Et puis, souscrivez. Subscribe, comment, share, everything pour qu'on puisse faire plus de vidéos quoi. So yeah. Bye guys. See you in the next video.